Velkomin í upptöku 2 í akkursgreiningu. Við ætlum að skoða tvær breytur sem er hluti af verkefninu ykkar. Já, í skilaverkefninu þá reikna fylgna milli hamingju og barnafjölda. Í fyrri viku áður þá reiknuðu fylgni Pearson-fylgni og þá ætla aðeins að finna hérna í fyrri viku þá reiknuðu fylgni milli tækja breyta með Pearson. Ég ætla að gera svipað og við hérna gerðum áður nú erum við alltaf að gera við erum að tala barnafjöldi og hamingju. Ég held kontrolknappnum minni til þess að geta valið tvær breytur sem ekki hlið við hlið. Skýtum henni yfir og við verðum að skoða dreifinguna. Hamingjan mælt svona, þetta einn mjög hamingjusamur, tíu mjög hamingjusöm. Og það engin með tvölíkildi tveir. Þetta svolítið, þetta sko... Þetta 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Þetta bara labelin hérna með tvítekin Þannig við getum sleft fyrirtölun hérna Svona dreifingun á hamingjunni og svona dreifingun á barnafjölda Hversu mörg börn undir 18 ára aldrei búa á heimilið þínu Þannig að það ekkit víst að fólk eigi þessi börn og það frá 0, 1, 2, 3, 4 með 5 börn á heimilinu nýju ekkert svar skilgreint sem missing það gott vegna þess að ef þetta tölulegildi nýju væri ekki skilgreint sem missing þá myndi SPSS taka það með reikningarna og það getið haft áhrif á sambandið næsta skref þeir eru beðin að reikna fylgni milli barnafjölda og hamingju það Pearson fylgni sem reiknum þá förum við í reiknum hérna Pearson byggðum Pearson hér byggðum Spearman, hér byggðum Taubje sem ætlum ekki að nota þá fáum við fylgni upp á mínus 0,032 fylgni sem byrjar á 0,0 eitthvað mjög lág mínus þýðir eftir sem að barnafjöldin meirið á heimilinu því minni hamingjan Við sjáum líka p-gildið hérna, þetta er p-gildið sem segir okkur hvort þetta samband sér tölfræðilega marktækt. Það upp á 0,451 sem þýður það ekki tölfræðilega marktækt. Ef þetta væri undir 0,05 þá mútu segja að sambandi sem tölfræðilega marktækt. Aðhvarfsgreiningin eins og ég segi, hún nánari útfærsla á fylgninni, þetta önnur nálgun til þess að skoða sambandi milli tvekja breyta, þá setur hún upp í ákveðna jöfnu þar sem að já, og við skulum skoða niðurstöðunar á því það sem að gerist fyrir errið hér í þessu skipun að formerki breytist, það var mínus hérna áðan hér þegar við reiknum Pearson R stóra R í aðhvarfsgreiningunni það nákvæmlega sama tölugildi en það búið að taka formerki, það alltaf plús hér R skýringagildið alltaf plús hérna sjáum við hvort að módeli heild sinni sé tölfræðilega marktækt sé eitthvert sambandamill einhverja breyta og hér sjáum við hvort að sé sambandamill barnafjölda og hamingju og við sjáum við hvert eitt barn sem að bætist við heimilið þá lækkar hamingjan 0,041 stig sem mjög lítið við sjáum líka að t-prófið mjög lágt, það mínus og p-gildi samhliða t-prófinu stærri 0,05 þar lendi sambandi ekki tölfræðilega marktækt við getum ekki hafna þeir tilgátu að þessi stuðull hérna sé í aftur 0 h0 tilgátu væri að B stöðullin fyrir barnafjölda sé eftir 0. Við getum ekki hafnað því vegna sem þetta nær ekki ná hafnað svæði. En
bendi ykkur á það aftur að þetta R-gildi hérna skilt þessu hérna R-gildi þegar við erum eina breytu að því leiti að tölugildi það sama en það búið að taka formerki í burtu þetta alltaf plusgildi hérna stuttumáli þá má segja að það ekkert samband á milli barnafjölda og hamingju og það litla pínur litla samband sem greinist neikvætt en það ekki tölfræðilega margt þannig að við getum voðalega lítið sagt sambandið